Ching darangan train-kode maisia. Uandakgen gari, bike aro una agre gipin chonchongipa garirang baita mileage on·a, to liters-a, iakode darangan maisia. Indiba ia train-ra baita mileage-rang on·engen? Na·song ia video-ko YouTube-o nienga, uandakgen na·song ia video-ko mai quality-o nienga, ukoba na·song ma·sienggen. Means de 480p-oma, 360p-oma, ma 720p-o, iakode na·song darangan ma·sienggen. Indakgimin ia dingtang dingtang video quality resolution ba bitrate-ora baita MB ka·e cha·enga, minute-na aro kantana baitarang bon·enga? Aro an·ching darangan Jupiter aro an·chingni a·a planet-kode maisia. Indakgimin ia planet-rangkora uan South Pole-oni, chong·motan South Pole-oni nigenchimode nina maidakerang nika? Ian dakgipa aro iana batgipa random aro knowledgeable facts-rangko anga da·al na·songna ra·baaha. Jerangko na·song uie ma·sie an·tangni knowledge-ko baridapatangna man·gen. Indakgimin rimchaksoa na·song sakantikon ia Oye It's India channel-ona, indakgimin bang·a somko waste ka·damgija. Hai an·ching didi video-ko bon·aona nina. Number 1. An·ching je video-koba je platform-oba nichina uan video-ni quality donga ineming an·ching darangan maisia. Means de jeko aganode 480p, 720p aro 1080p dakgiparang dongabamo. Indakgimin ia quality-rango niode, uan dingtang dingtang quality-ora uan baita MB-rang cha·gen minute-o aro baita MB-rang bon·gen kantana? Nigenchimode ripengrang, na·a video-ko 360p-o nigenchimode uan minute 1-o 7.5 MB-rang bon·gen aro 480p-o niode 11 MB-rang bon·gen aro 720p-o nigenchimode 20 MB-rang bon·gen. Uandakgen 1080p-o nigenchimode 50 MB-rang bon·gen aro 1920 by 1080p-o nigenchimode 168 MB-rang bon·gen. Uandakgen kantao nigenchimode uan 480p-o nigenchimode uan na·a kantasao 792 MB-rang bon·gen aro 720p-o nigenchimode na·song kantasao 1.3 GB-rang bon·gen aro 1080p-o nigenchimode 1.9 GB-rang bon·gen. Uandakgen 1920 by 1080p-o nigenchimode 2.55 GB-rang bon·gen. Aro last-o 1440p-o nigenchimode uan 2.8 ba 2.9 GB-rang bon·gen. Indakgimin iarangan ong·a an·chingni video quality-ni maiba MB cha·ani list-rang. Indakgimin ian ong·a number 1, number 2. Ia da·o na·songni screen-o nikenggipa indakgimin iakon minga rotor. Aro iakora uan Jesus nut ineba maisia. Maina nigenchimode uan ia silra bilongen su·ta aro bilongen rakbea. Mainanoba ia nut ge·sa mangmangan uan helicopter jegita dal·a, uandake dal·gipa helicopter-ni pangkako uan teke ba jate donna gita dake, lock ong·e donna gita dake support ka·enga. Mangmang ia ge·sa rotor. Aro uni a·selon iako Jesus nut ineba agana. Indakgimin ian ong·a number 2, number 3. An·ching darangan gari, bike aro una agre gipin gipin motorcycle ba cars-rangni mileage on·anikode maisia. Indiba an·chingni songrena chel·chela biaprangona songrena jakkalenggipa ia train-ra baita mileage-rang on·engen, chong·motan kilometer 1-o baita torang cha·engen ineming an·chingni taningrango basakoba chanchianirang sokbaa. Indakeming an·chingni train baitarang mileage on·ani nigenchimode ripengrang, train mileage-ko niatna gitade uan train-san ong·aigija gimik bostuan, gari bosturangan gimikan uan gari baita jrea aro baita load ra·enga uosa pangchaka. Aro tochi re·gipa gari train-ko agangenchimode uan type ge·gittamni donga, jean 5000 liter cha·gipa ge·sa, uandakgen 5500 cha·gipa ge·sa, uandakgen 6000 liters cha·gipa ge·sa donga. Indake dakgipa train donga. Uandakgen ia train-rangoni uan average, indaken normally mo average-ko rim·ataigenchimode uan liter 4-oni liter 4.5 ba liter 4 adarang average cha·enga. Mile, I mean kilometer 1-o. Means de kilometer 1 re·naan indita torang nanggen. Indiba passenger train aro cargo train-rang ong·genchimode uan 6 to 7.97 liter-rang cha·gen kilometer 1 re·na gita dake. Uan baksana 24 bogi donggipa ong·genchimode uan average 6 liter-rang cha·gen kilometer 1-na. Uandakgen express train-rangko agangenchimode uan 4 to 6 liter-rang cha·gen, kilometersa re·na gita dake. Deming iarang ong·a an·chingni Indiani trainrangni uan average kilometersao baita torang cha·a iani list. Deming ian ong·a number 3, number 4. An·ching darangan Jupiter aro an·chingni Earth ba a·akode ma·sia. Deming ia Jupiterko nina dengdenggerang nika. Indiba ia Jupiterko uan South Pole-oni nigenchimode nina mai dake nikgen? Nigenchimode ripengrang ia kai nibo. Da·o na·songni screen-o nikenggipa deming South Pole-oni nigenchimode Jupiterko dakerang nikgen. Aro a·akora nina dake dakerang nikskagen South Pole-oni nigenchimode. Deming ian ong·a number 4, number 5. Dingkari somoi sal sokbaon ripengrang an·ching pangka ba ka·sina biaprangona kata uandaken. Man·e cha·giparang aro donggipa nikgiparangde uan garirangoba uan AC mamingrang dongpila uandaken nokorangoba ba nokrangoba uan AC teka ba AC donga. Uni a·selo ka·sina biaprangon ba ka·sinaoni joke dongna gita dake man·a. Indiba uarangba uan a·gitechi ong·katna nangode, ja·ku re·na nanggenchimode uan ding·akode man·telaia. Means de ding·achakna nangtelaia. Uandaken gisiko chanchianirang sokbaa je cholarango ba an·chingni gangipa chingipa ba·ra cholarangon AC jatna man·genchimode baitanan namgenchim, baitan ka·sine donggenchim ineming. Well, ripengrang, ia technology-ba an·chingni a·gilsako possible ong·aha. Mainanoba Sony company uan ian derike dakgipa device-koba bikotaha, jekon minga Reon Pocket ineming minga, jean AC ong·amo, air conditioner ong·a, jekon wearable air condition ba wearable AC ineba agana. Iako na·a je ba·ra cholaoba uan na·a nang·ni ba·ra chola baksa inderike sikeming ba inderike jateming gane dongna gita dake man·gen. Aro iako jakkalanichi uan adita ding·arangoniko nang·ko naljoke dongna gita dake dakchakgen ia device. Technology badiaoni batchina sokangengaha ripengrangmo. Gane gurina ba gane rona man·gipa AC device-rangan ong·katpilengaha. Deming ian ong·a number 5, number 6. Credit card aro debit card-kode an·ching darangan ma·sia, jekon an·ching tangka okna, chipna aro una agre gipin online shopping ba online kamrangna gita dakeba an·ching jakkalaha da·ororo generation-o. Uandaken ia credit aro debit card-ni ning·ani parts-ko nina mai dake nika nigenchimode ripengrang iako hai nibo. Deming iako odrake nia ja·man ning·ao ian derike dakgipa parts-rang donga. Ia mangmangchi uan derike kam ka·enga chanchisokgija dakgipa kamrangko ia debit card ba ia credit card. Aro SIM-ko nigenchimode uan SIM-kora ning·o mai dake nika nigenchimode ning·ani parts-ko SIM-kora nina indakerang nika. Deming ripengrang da·alni video iasan aro grongtaina next interesting video na·songko uande na·song ia video-ko name nikenchimode ge·sa kam ka·bo aro ua kaman ong·a like, share aro comment ka·bo. Uande na·song ia channel-ko name nikenchimode channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepe donbo. Thanks for watching this video.